Sashani Fungni Jorawa Poddobil Block by Khobjak Hatimara Kaimini Hatimara JB School Tala Rizak Manka Rungnogni Rung Furnai Rock Borok Rungnogo Habi Manlia Te Rung Surnai Rock Bor Rungnogo Habi Manlia Patarona Basalai Matongka Koktomani Bishing Dish Hawi Manka 2009 Bishiwo Uskun Lok Tangani Bagai Thai Naharka Bishokumar Deborma Mungi Khoroksha Tiprashani Thani Thani Nok Phangno Shebogrine Hine Yakshi Bodoni Habani Jarabo Takuk Bishokumar Debormani Thayo Rungnok Tangai Bono Shebogrine Hine Piaba Bishikuduma Lai Thangbo Malia Shebo Yakshi Bodoni MLA Chairman Member State Amsini Neta Rognobo Waidewai Shapano Piaba Mungshabo Malia Bishokumar Deborma Nung datini or tala rikha school tamon bagai tala rikha Kutam Somalia kita hala. kutam maya bolte mane tamon bagai rikha ta mane nung tam nai mani Sakir na mana? mo school in jaga khaini ni oro koi kani tong mani Ngala ay kan so. are kani singan na mane nono pulla jaga na ha puru kai sakri rok na na ha sabo na ha ba Podo so. podo Agi amla tanga. agi emle po party ni saida man Kuni sipia. boro kai tam hin ha man nin mo jaga no Sakir dah ni yo. Wai tham job mari khabla anta. ngai tabu su jor sakri maya ko Tasu jai ko 2000 ni ta bu ko tam me ta. nga bon bagai nung tini tala rikha ta ngai nung tala rina sakang borok bai no jaga puru sannai rok bai nung kokrok da saina kha te kokrok salia borok sakri borlia khan borok kokok salia ta ngai nung mo tala riman karon ngai sakri maya ngai tala rikha ta ngai nung mo talan te khulok lia Mang kai kholok na cha. maya ngai te khulok lia omde heta ngai nung bai tini office ni borok ke phairo mara malai phai ka tala riman ni porok go Phai ko. ke phai ko nin bung tam sing kamu yong Bisu ko da ba. bisu kumar te ma jaga kha are kari moton tong ta ngai no school nung kuno mane jaga ri mane kuno kaisa kuno phan maya ko Song tong ni song tong ma ba bu rang me. oh Je me asa song tong ra ni ngomai. ngai tau khai nang khecha rong song tong ro Sama ko to song song ko na put. ngai nung o jaga ri fro kuno borok ba chukti likhit rok khara khaikya Kaji. na bukhuk bai simi Bo sui ra khana sang tam ko sui ra kha ko song phai pro. Ron song phai pro. boronji dawo Sipem ni. CPM ni kan tak jorte o jaga ni binimoya kuno maya khon bagai nung tin talari uta student rok School time phaimani porikhaino school ang reason ni mamai ro mutui thika bosta kaisa er porikhaino ani staff teacher sakam phaika phai khaino sahar kano school lok khai tong kai tam ni bagi lok khai kai borok sekang mobile lok khaika sekang lok khaime porikhai apu salaya kai eren borok bai salaya kana lok khologoino apte kine teacher school open ki choli thanga kai tabuk tinisi hotat sunu kuno job jam yabo angkai Paikana tala jang mang hatang hatang kuliah angkai je orang solution ngasa semua kuliah ini jauh solution tamon solution solution bolte borok jagari bani borok bongni dabi tong ta kaisa dabi bolte tamo sakri dan nai tamo abulan seni or bok class jorate 1 5 jora tong 5 jor student rok busro student 19 jona ngai norok jam talari jak man hmani yak lo norok IS eba circle IS office ni borok no jar jana khorka tabuk circle as to call khai to mane ring man thajing ta khai to apa to ko se ta kisa as no call khai ne tak jorte kun connection connect khaimya ko khai ko ngai tabuk to ta ro problem dong hai tabuk khai ne hin dong ta khai nai ngai bono bo sahar ka ngai kisa phai gadi o tala ne bo sahar ka ngai bo bang te phlong ri hin so koi kon taro khana oro sai tung ito sing to pone atam sini phayo ngai pone atam to tabo oro baju tangka 9 ta 19 baju tongda